ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bo ta bo ta remonta riba un di otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweves 20 di februari. Na primer lugar tambe ta bon pa mi duna nos lo bini bek riba dje un felicitacion historico cu dja luna di dia diesshete e plataforma Dialogo Central consistiendo di cuater partner, esta gobierno, sector priva y sector sindical a firma un documento historico cu ta duna un cuadro di un maneho comun riba temanan social economico pa aña 2020, 2023. Ta prome bia den historia cu e tres partenan den un dialogo consistente a haña otro pa traha un documento di tal forma caminda ta tene cuenta cu e balansa entre economia y aspecto social di nos comunidad. Naturalmente esei ta e kuadro durante e tempunan ku ta bin ta bai yen'é mas eksplísitamente. Pabien na gobièrnu, pabien na USIBO, pabien na e organisashon di dunadó di trabou i Kámara di Komèrsio ku durante un aña largu a deliberá, dialogá pa yega na koroná nan esfuersonan riba ku e dokumento. Poko poko e dokumento lo drenta den komunidat i mas hende lo bai tuma nota dje kontenido dje dokumento. Manera nos a primintí siman pasá nos ta kontinuá awe ku nos kombersashon ku e gremio di taksistanan Tourbus i tur ta bon biní si nan ta skucha nan ke kore yega por fabor yega pa bo duna bo opinion pa asina den un diskushon sano por yega na solushoná e problemanan ku tin den e mundu ei. Mi ta kuminsá awe, nos invitado natural ta Eric Paulino, esun principal, pero e otronan tambe ta bon bini. Mi a invitá mi amigu Ronnie de Ronnie Bernabela, mi a invitá mi amigu Stanley Balentin, mi a invitá Farid Ayubi, tur ta mas ku bon bini, Henk Abdul, tur ta bon bini. Jeto, tur, tur ku nos konosé i ku mi no konosé tambe ta bon bini. Mi ta kuminsá asina awe, Eric, bon tardi, bon bini. Bon tardi Nonchi, bon tardi na bo oyentesnan. E auto ta di bo pero e producto ta di nos. Nos ta bay stipula prijs minimo pa bosan core. Ponencia di miembro di conseho Clark Abraham ayera den programa. E ta di opinion cu bos e pre e liberacion di prijs ken ta pone cua prijs mester stop den e sentido di bay abao. E ta bisa e ta mester pone un prijs minimo pa e produkto ku ta Boneiru ku ta duna bosnan pa bende i si bo ke pone shen dòler riba e produkto e ta bo asuntu pero minimal ta esei e ta kosta. Bo opinion? Bo sa, Nachi, ayera mi no ta tin sufisiente tempu pa mi a skucha e programa kompleto dor ku mi a traha ku turista pero mi a skucha un parti di dje via internet despues ora mi a haña e prome oportunidat. Anto mi tin ku bisa ku Mi ta 100% di akuerdo ku e ponensia ku Clark a pone den programa ayera pasobra asina e ta, asina e mester ta tambe. Asina e ta benefisiá tur hende, e ta benefisiá Boneiru pasobra ta ta e no por ta otro, right? Korektamente bèrdè e produkto ku bo ta bende ta Boneiru e no por ta di bo tampoko pasobra bo ta bende Boneiru. El a bis'é korektamente, mi a skucha e parti ku el a bis'é anto mi ta bisa hopi bon. Ojalá. Anke ta parti di oposishon, den e kaso aki konhuntamente gobièrnu por pensa den e direkshon ei. Anto mi ta sigur e ora ku hopi problema ta ta resolvé, sigur sigur. Ok, pero interesante ta pasobra esaki tin di haber ku natural e manera di mira ekonomia di un pais. Nos ruman Isla Kòrsou ta den un reunion netamente hoki di Staten pa loke ta trata asuntu di taksi ku tur ku inkompetensia inhustu. Deklarashon di politiko na Kòrsou, Walroud ta proponé pa liberalisá merkado di taksi i turwagen. 100% kontrari di loke señor Clark Abraham ta bisa. E ta bisa ku e merkado liber mes mester regulá su mes. E ta e ta zona poko straño pasobra segun mi nan ta bib'é kaba asina anto e ta tresiendo problema. Sí, sí, e ta tresiendo problema. Mi ta siguiendo nan hopi bia tin mai dos organisashon di taksi na Kòrsou. Tambe bo tin einan tambe mesun kos e e kompanianan di tur. Anto hopi bia nan ta tin problemanan masha pisá mes den e kos ei. Hopi bia nan ta nan ta den konfrontashon kada bes. E otro alternativa ku Clark a trese ta si boso no ta di akuerdo, boso si no ta no yega na un akuerdo ta bai ku ta ken. E otro alternativa ta pa kobra boso karu pa e vergunning di taxi bo tin. Manera por ehèmpel na na Hulanda na Schiphol bo ta paga mi ke 2000 euro pa aña. Pa bo haña taxista, pa bo haña standplaats ei. Bo sa ku ta kos ku nos ku ta traha den sektor ei ku tin e vergunning kaba ku nos ta konsedí di DEZA, Dienst Economische Zaken, nos ta pensando ento mi ta kere ku si e bini no ta un problema pa nos. Bo sa dikon? Pero ora e prijs ta liberá ora. Dikon? Mi ta asina mi a komprendé di dje, pues si mi a komprendé robes, el a bisa òf esun òf e otro. Si no ke bai ku e idea di un prijs máksimo, anto E kos, e kos ta reglá si no kaba. Eigenlijk hopi hende ta interpreté robes. Tin un prijs kaba stipulá pa gobièrnu konhuntamente ku TCB. Pa taksi, pa tur tur, Pa tur, si. Pa tur. No, pero pa taksi tambe? Si, si, e ta pone, e ta pone. Mi tin akinanan eigenlijk un. Raport mi ta kere hopi hende no ta wak e. Bo mira ta un raport di Openbaar Vervoer Bonaire, anto bo mira cual ta e Dòkter Anders cu a traele. Anto den dje el a pone masha hopi aanbeveling mes. Anto niun tempo niungun gobierno cu a sinta di tur a atende e cos ey. Te awe. Anto e den ta para precisamente e problemanan cu nos ta campa cune awe, hoy en dia. Pero si tin un prijs stipula. Pero m'a comprende y Feliciano a ta bia pasá si ta e prijs máximo stipulá òf ta prijs mínimo, mi no sa. E no por ta máximo. Pero kiko ta den lei? E mester ta mínimo. Pero kiko ta den lei? Eigenlijk, no, mi ta Bo ntende? Ta nada. Pero kiko bo sa di esei? Pasobra, por ehempel, Watty Puriey ku tabata traha na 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 Economische Zaken en en kon en spesífikamente ku e departamento di prijs a bisa pa solushoná e problema di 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 taxi ta gobierno mester stipula un prijs maximo. Awor aki banda mi ta tende si bo stipula un prijs maximo hende por bai bay dje. Naturalmente. Bo por bay semper abou. Ora bo ora bo stipula un Pero por ehempel den un cao di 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 negoshi di negoshi nan bisa minimo loon ta mil dollar mi por negosha den cao pa bay mas ariba mi por negosha pa bay mas abou. Juist esey esey mi ke ta stipula antes. Ke e ta net contrario. E ta un interpretacion straño nan pa mi. Pasobra si bo buta un prijs maximum anto. Mi por kuminsá unda mi ke, mi kuminsá na sero tambe, pasobra e máximum tin nan, anto bai pa e máximum, Sí. bai pa e mínimum, di unda bo ta bai, bo ta sali for dje punto di bista di mínimum, anto Sí. bai bai Ja. un otro prijs. Korekto. Pero boso no tin ningun konsehero pa duna boso a base, por ehèmpel, di kilometer ku boso ta kore. Mi mi kohe un ku ta hopi determiná. Si bo kore tur di sùit, bo sa kuantu kilometer bo kore. Mas o menos, sí. Laga nos Bo bisa. sa ta tur rònt i bo a Sí. pasa bin bèk. Bo Anto, anto einan tambe tin un kos, pasobra prijsnan ku tabata stipulá pa gobièrnu, ta duna hopi aña pasá. Anto entre entre tantu bo kosto di bida subi, ekonomia subi. Nos ta mará na poko prijs akinan di komestibel ku no ta kompará ku otro kamindanan. Ke men p'esei mi ta bisa tin ora ta masha bo mester ta masha kouteloso ku kompará ku otro islanan. No solamente na e e gastunan, pero tambe na lokual ku bo ta bende, e produkto ku bo ta bende, e lokual ku bo tin pa ofresé. Wak, mi sa haña hopi bia ku hopi hende ta bisa, Sí, pero Boneiru tin masha kos. Wak, mi ta haña ku ta pa e parti di turismo nos por hasta bende Boneiru komo un kambio den su nòmber. Boneiru ta bira Bonik. Ki mi ke men ke se? Mi ta bis'é tin ora tambe, mi ta propagand'é tambe. Nos ta úniko, nochi. Hopi hende tin e tendensia ku ABC, L, A, tur tres ta mesun kos. No ta bèrdat. Boneiru ta úniko. Anto mi ta mi ta kani ke kos di manera un bandera haltu bisa. Pasobra mi no ta nativo djakinan. No se lubidá. Mi ta di Kòrsou, pero e kos ku tin akinana e ta úniko. P'esei mi ta akinan tambe, no morde bisa. Ke medi e ta úniko. I nos por bend'é. Mai ke sinta den konferensianan ku. Pero pero gezag di nos ta prostitué. Bo sa, gezag ta keda nos prome mandatario, anto mi ke bisa ke el hasi fayo, pero si ta aba ta ami tabata ta gezag, lo mi hasi, lo mi kontestá preguntanan asina komo politiko òf partidonan politiko, mi ta duna nan opinion. Esun di dje personal eigenlijk mester tene tur bia. Pa su mes. Sí, sí, si no e tin cabo den cos cu eigenlijk bo ta bay responder pa cos cu no ta di bo. En ta bon. Pero ayera Clark ta bisa e ta di acuerdo cu den parcial pasobra mi ta corda ki ehempel e duna, abo ta corda ehempel cu nan ta cobra ochenta dollar pa un cos? Si, enton aki nos ta. Probablemente, probablemente loke loke ta berdad, loke ta berdad 100% ta e head tax ku ta kobra kinan. Si, head tax ta tres dòler awor ki. Nan hasi e tres dòler awor ki, kasi kuater dòler segun mi. Anto parse den otro kaminda ta ocho òf ta Ocho, dies. si. Anto gradualmente nan ke bai poko poko bai yega na ocho. Pero e nan a trohe bo bira ta Mercado Libre ta traha. Si, pero por. So Anguilla ta bende pa ocho dòler, anto Bonaire a bisa pa mi a e barco pa bende na dos, Nos a na bisa tres. koi, nos a bisa kos ei den e prome programa, si mi ta kòrda, Si. ku ku si bo hasiel, bo tin ku perkurá si pa bo tin tur kos in place. Pasobra no por ta asina ku bo ta hisa e tax pa bo kompará ku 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 paisnan ku tin otro kaminda, anto bo ta keda tras den bo desaroyo. Bo ta bo bo no tin un wc por ehèmpel pa ofresé nan. Òf ora nan yega kinan ta un kabes di gai. E e e infrastruktura òf e e e fasilidatnan no t'ei. Ke mei di bo por kobra nan pero en kambio nan ke algu. Mi si, mi ta interrumpí, mi ta interrumpí. Bo sa hasi un bishita di orientashon na otro paisnan kaminda Cruz ta mara? Bo komo organisashon lo ta masha bon No, bo sa komo sa organisashon kon no. taxi ta pensa e banda ku nan. Komo komo organisashon no. Ami hopi bia tin bia ora mi bai Kòrsou mi sa puntra aki aya aki aya anto E kosnan ta vag. Dikon nan ta vag? Pasobra bo no por kompará tur e islanan komo igual. Nan no ta. Den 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 business wise e no ta. E no ta, kere mi. E no ta. Ma por ehèmpel, nos isla ta mas chikitu ku Kòrsou. Pero en komparashon ku kantidat di kilometernan ku un taksista tin bia ta kore na Kòrsou ku nos, no ta komparabel. Nos ta kore muchu mas den un isla chiki ku nan. Nan ta dal short turn, short nan ta kobra bon. Nos ta kore mas tantu, nan ta kobra barata. Pero nan ta bai por ahí banda abou? Bra. Nan ta bai, taksista ta bai banda abou? E por bai, pero bo tin ku paga un kapital. Nan, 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 nan tin tur nan asa ku ta sali na kabisa di, por ehèmpel di, di Reeforti kaminda ku e, E barku ta e mara. barku ta. Subi brug bana punta bin bek. E koe nan por kobr'é gewoon cuarenta dòler, trinta dòler. Ta, no, nos ta kobra, nos, nos ta kore distansia dos, te dos, dos be i mei, nan ta kobra ménos. E no ta komparabel. E no ta komparabel, e no ta komparabel. E no ta komparabel, e no ta komparabel, e no ta. Bo no por sier tampoko pasobra henter bo, bo, bo infrastruktura ta otro, e lokual ku nan tin di brinda por ta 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 un tiki otro for di lokual ku nos tin. No no Boneiru no tin un kos, p'esei mi ta bisa, mi ta bolbe bi ripití, Boneiru ta úniko. Nos ta bende ku e turista no dirèkt lokual ku e turista tin gan di bin. Wak nochi. Un hende ku ta biba na Canada no, e ta biba den un penthouse. Ta su kas ta un penthouse. Loke ku nos ta konsiderá kinan komo un hotel di sinku strea ta su kas enan. Ora ku e hasi su su invershon pa bin un fakansi no, e no ke mira hotel di sinku strea. Nos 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 mester kibuká nos den e kos ei. Pa hende no por di nos si bo hink'é den un kabaña laga nos bisa un kaminda na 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 mi ta bisa algu, Playa Grandi. Of somewhere den Yatobako patras. Anto laga manera por ehempel of manera kaminda tin laman ku poko piskadó, laga nan piska dun'é, ofresé. E koi lo bin buska nochi. Anto nos ta nos tin e koi direktamente ku nos ku nos. Anto pero e krus tur ese e koi. Dikon? Pasobra nos no ta nos ta bezig ta wak tin un tin un tin un asuntu tambe ku nos mester krea mas mas produkto di benta, mas tipo di buta mas variashon. Pero atrobe bo tin ku regul'é. Pasobra ora ku e turista yega ku e baf e barku e mester mira ku bo tene di ofresé. E no mester asina ke tin un kana buska kiko tin, na unda tin, pasobra e ora ei bo bo ta trese konfushon p'e òf e ta bisa bo sa mi mi sa kiko mi ke anto mi por tuma un desishon. Nos nos mester regla esei no. Tende bo papia ora ku meneer Tico Cruz, master, ingeniero, mi sa ki titulo mas e tin, a traha su plan di strategico pa turismo. Na Aruba. No, aki, chiba aki. E take tambe. Unico cos ku mi sa ku nan a trate ainda den restaurant. Bo santa tin participacion? Como taxistanan, como. No, no. Paso, ma como di Clark ayera atrobe e ta propaganda turismo a la Aruba. Mi ta tende abo ta papia turismo ecológico, turismo i sa ku mi tin ku yama di kalidat. Bo sa, mi kesa tin un un tiki konfushon den esei pasobra mi pa personal no, mi mi ta esun ku tin ku duna idea riba esei òf duna guia pa ku esei. Mi no ta kere ku Boneiru ta deseá e turismo manera Aruba. Mi mi ta kere. E turismo di Aruba ta otro, e ta e ta konsentrá riba kosnan muchu mas fancy, mas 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 grandi, mas Nightclub. Nos no ta, nos no ta. Sí, pero awor ei, awor bo tin un problema. Anto e problema ta bini dor di esunnan ku ta na fabor di krus i na e otronan ku ta na fabor di stay over. Pasobra tin hende ta bisa ku si bo sigui promove krus lo e kore ku e ku turismo ku tabata stay over ku ta keda shete dia ku ta gasta su sèn. E ta bisa tende loke bo a bin p'e ku loke bo a bisa loke bo a bin p'e trankilidat, ekologia, naturalesa, humildat. Anyway laga mi skohe tur loke ta hasi Boneiru úniko ta bai pèrdí pasobra dja djamars, djaluna, djarason tin manera un invashon di turistanan ta kana den kaya. Bo a pèrdè trankilidat, mi por kore den tráfiko manera mi ke. No ta bèrdat. Mi ta bis'é duru, no ta bèrdat. Bo sa dikon anochi? Nan mi pone esniki pa hende komprendé. Bo tin turista stay over. Mi por bisa ku sigur kuarenta pa 42 por shento di turistanan ku ta stay over ta sali for di ku turista krusero. Paso den un day trip no, un dia ku un barku na Boneiru, si bo ta duna e informashonnan korekto, Se rekonosí ku Boneiru en realidatmente kiko Boneiru ta, e ta interesá pa bini bin keda kinan un siman òf mas dia. Pasobra bo no por splik'é tampoko ki tur Boneiru tin di ofresé den un tur di tres ora. E no ta bai. Bo mester hasi así di tal manera ku bo ta lanta su interes pa e bin bin keda un dia, un par di dia mas komo stay over p'e haña lokual ku bo a dun'el. Ta manera un voorproef. Anto mi ta kere si tur hende riba e lino, nan por papia kos. Pero bo sa tin sifra pa substansiá esei? Ku si. Ami no tin sifra. Ku nan ta hasi enkuesta bisa tene, dentro den hotel bisa tene di e shen hende ku tin ei, dentro bo ta bisa e kuarenta di nan ta hende ku a yega bin Boneiru komo krus. Si nos ta strukturá no, mi ta kere ku e ta asta un tarea. Pa nos Pa nos Centraal Bureau van Statistiek pasobra TCB tambe mes. TCB mes of en konekshon ku nan pasobra nan tin e datos nai. Nos por haña awe laga bisa un lista di barko ey awe barko ki tin 2500 pero te nan esei ta nos core business. Pero pa wak kuantu bia e barko a bin kuantu hende a hasi por ehempel interes pa bin Boneiru otro bia nos por hasi laga bisa den den. Porshonnan masha chikitu di hendenan ku nos ta traha kuné direktamente. Bo por puntra laga bisa den un un karera di tur, bo pasa e preguntanan ei, pero bo tambe por disi tres kuater kontesta, anto bo ta bai sinta nota tur. No, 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 mi ta komprende. Mi ta ta basá trabou, pero loke mi ke men komo organisashon, no no komo abo individual, pero organisashon kisas ta interesante pa nan tin e datonan ei. Awor ki nos ta boga p'esei, pasobra si nos ta forma parti di un di e stakeholdernan, en konekshon ku gobièrnu i otro instansianan ku ta hasiel, anto semper nos por apuntá esei. Pasobra hopi bia, kòrda bo no, manera bo ta bisa, schoonmaker blijft bij les, e hende ku ta hasi hopi bia e e programa pa bai operá, e no ta meskos ku nos, nos ta bib'é direktamente. Si si mi bisa nochi, bo tin ku hasi programa e radio aki, anto mi no tin nun saber di dje òf mi ta eksperto, pero abo ta esun ku ta bib'é tur dia kina merdia, ke men abo mi mester por tuma esaki dje kon òf kiko. I si no ta sosodé? E no ta sosodé. Bo sa no tin un. Nos a sinti, nos a sinti hopi necesidad di dje, anto awor ki mi. Bo sa tin un consulta structura cu cu gobierno, cu TCB, cu Bonhata, cu BAG? No, pasobra ora cu e asunto di bea cuminsa, tabata simplemente gobierno ta encarga TCB pa maneho di e Cruz ama ama tur e área ei. Su área ei. Anto na TCB su banda el a mira, hey, mi mester di un organisashon òf algun hende ku si ta organisá pa hasi el ku e por konta kuné. Anto e ora mi aserkamentu na Bea, anto Bea a wòrdu esun aprobá pa hasi el. Dus djenanan di di. Oke, awor mi ta hasi poko pregunta ferfelu i krítiko. Pa mi pregunta ta ferfelu. No, no, den sentido, pa mi trap, mi ke trapa riba dje, ta pa e diskushon ku su rumbo sano. Si gobierno via TCB a bisa bea pa organisa taxi, dikon no ta pone e autoridad na bea bisa tene si bo ke participa bo san tur mester ta miembro di mi. Pasobra si no, Si gobierno bisa bea. Gobierno bisa TCB pa organisa, TCB na su turno bisa mi ke un organisacion ku mi por deal kune serio, a dicidi ora ku ta lanta bea. Pero den bea tur taxista no ta organisa. No, den bea. No, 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 no. Taxista ta un kos, bea ta un otro kos. Ah, bea ta bende doi tur, bende doi tur. Sí, bea ta tur operator, tin den tur operator tin ku ta bende, no tin diferente Pero komo bea boso ta duna taxi tambe trabou? Taxi ta entra bou Taxi ta apart, taxi no ta taxi ta apart. Kere ora bo bende un tour den bou dje tent to taxi ta No no no, ta mi tour mi ta bende pa mi compania, mi tin mi propio compania taxi tin su propio compania. Ok, bon bo splica mi. E vergunning nan tambe ta diferencia, anto einan nos ta hasi ekibocacion. Taxista y autobusnan tin un un vergunning cu gobierno a verlena nan pa haci trabou ei. Si. Nos en cambio tin un vergunning duna di Dienst Economische Zaken pasobra nos tin un compania cu ta haci tour. Cu ta bende tour. Cu ta bende tour. Un tour operator nos ta. Nos tin un compania. Si. Anto hopi bia bo ta haña cu taxistanan tin e discrepancia cu ta pensa cu hepa no ta nos tin vergunning. Si, pero ami su kompania tambe tin un vergunning. Anto tin un tiki. Bo ken ta duna e diferencia entre tour y core biai taxi? Unda esey ta describi? E no ta regula. Hopi hende ta bisa of hende ta pensa cu taxi normalmente den nan, ke mi sey, den nan. Vergunning? Vergunning takanan, un taxi ta bedoel pa himba hende di punto A na punto B. Pero esey no ta nifica cu un taxista no por haci tour. E por haci tour. Tin nan por haci tour. Nan por hasi Nan mester un permit p'esei? E ta kai bou dje permit di taxi ku nan tin. Pero e e kos no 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 a bai na un dado momento e kos a sali kompletamente for di proposishon paso e no e no e no ta wòrdu kontrolá. Ki ta nifiká bia? Bea, bea. Bea. Bea ta nifiká Bone. Bonaire Explore Association. Bonaire Explore Association ku su meta ta organisá tur i bende tur. No. Su meta ta ku e kompanianan ku ta tour operator ta kai bou di dje. Aha. Ke men ke men si ami ami tin tour mi no ta seka bo mi por bai para No. No, kon kon. Mi por bai bende nan. No, anto Mi por para mi auto No na no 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 stadion no no bin na no pia no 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 na boke no na boke no wafi no bende no ta no. bai kende kana. E tendensia hopi hende tin. Anto einan ta bin e parti di ku bo ta hende ta hasi kiko ku ta. Pero ken ta kontrola esei? Ami di un pleita ku bo? No. So mi a yega mi a pone mi auto, mi busje na na stadion, E ta nos krusa kaya. E ta nos kompetensia inhustu. No, mi ta so skucha, so mi ta na be kases pa bo bisa kon ta solisita. Mi a pone mi busje para na stadion, krusa kaya, para na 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 e e e shopping mall ei, bisa hey, I'm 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 offering a tour, bisa, di bai Lagun. E shon ta bisa mi, oh, mi interested. Ta kue na su brasa, krusa kaya i kere mi auto bai kuné. Abo ta sali bisa mi, Tene, bon por, pasobra bo no ta miembro di bea. No miembro di bea so. Bo no ta, bo no ta, ken bo ta? Bo ta un, bo no ta un kompania, bo no ta un entidat ku ta apuntá pa kore ku e turista. Ora ku bo Pero mi mester e permit pa hasi esei? Sigur no. P'esei mi ke bo yuda mi. Si, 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 bo mester e permit. Bo mester e permit. Mester e permit. Bo mester e permit, bo mester e permit. Anto bea, deze no ta duna e permit si mi no ta asosiá na bea? No, bo mester tin permit prome E di tuk Dazen. tuk ei tur ta na na na. Bo mester tin permit prome komo un kompania di Dazen, anto ora bo ta bin afiliá na bea. Pero bo si bin e kompania di Dazen mi ta obligá di bin na bea. Para un rato nos tende oyente. Oyente bo ta na liña. Ah no, di bon tardi, ta ku Henk Abdul. Oyente bo ta na liña. Ah, ta ku Henk Abdul, bon tardi. Kon ta Henk? Di komo bo bini? Komo bo yega nan? Bo tin mas hende ku bo yega prome ku mi. E sa mas ku mi, ku nan ta Dal bai, bin dal bai, dal bai, dal bai. Oke. E lokual ku bo ta kaba bisa di pone bo outo na stadion, anto kana bin na pia, bo por hasié, pero bo tin ku keda pafó di barikada. Pafó di unda? Pafó di e barikada ku ta será. Esun ku nan ta pone e liña ei. Juist. Sí, pero mi por pasa den tur e hanchinan ku tin. No, no, si e momento ku bo drenta paden, ku bo no ta outorisá, nos tin un dispatcher ku yama pa Bisilia, e ta supos di saka bo pafó. I si mi nenga, e ta yama sterke hand. E por yama sterke hand. Pero e momento ku bo para pafó di barikado, bende bo produkto, loke ta sosodiendo, un tin un hende ku por stòp bo. Oké. Te asina leu ku mi sa. Sí, pero. No, bo ta pafó di barikado. Mi a komprendé bo. Atrobe segun mi, ma danki pa bo pa bo pa bo ilustrashon. Ta mester mi ta splika, mi ta bolbe, mi ta bin bèk na e kuminsamentu di e programa. Nos tin un. Mi ke mi problema pa komprondé e diferensia entre merkado liber i merkado regulá. Na mi konsepto, te den momentonan aki, no tin merkado regulá riba turista, ta merkado liber. Pasobra bo sa mes ta bisa mi, òf ta oende bisa, un hende ta kohe un pikòp, Bati dos palo na banda, pone un dak di zink riba dje, hankra dos banki den dje, e ta bai deisa, e ta pidi vestigingsvergunning. Mi ta mira ku nan ta kontrola veiligheid, pasobra mi sa ku e tin ku bisti fadi nada, pero e ta ye, e ta kore. E no ta kuadra nochi. E di mester bin bea. E por sinta hasta na su cas haci negoshi. E no ta cuadra pasobra nos no den Wild Wild West. E ta e ta un Wild Wild West. E no e no ta cuadra. Dicon dicon e no ta cuadra? Ah sorry despensa Henk ta cla. Henk wat ei? Sorry Henk. Sí no e telefon a cera di la mi la mi boli purba. Sí. Uno, biniendo bek den comienzo e prijs oficialmente pa un tour di Zuid ta 25 dollar, e tour di di Noord ta 25 dollar. Maximo o minimo? Esei ta e minimo. Minimo, oh. Ku ta 25 dollar Zuid, 25 dollar Noord. O si abo ke bende Noord ku Zuid pa 25 dollar, it's up to you. Anto mi tin diesinku aña ta kore taxi, mi a drenta haña e prijs ei. Ta mi ta kere e prijs ei tin mas ku binti, binti i piko aña ku yunka gobierno a hasi nada ku e prijs ei. Tur aña di inflashon, gasolin ta subi, tur kos a subi, e prijs a keda mará na 25 dòler. Pero mi tin un pregunta tòg pa bo. Si e ta mínimo, e ta obligatoriamente mínimo? So ata mi ta tene nan por bai boi 25? E ta sosodé. Anto e no, e no ta ilegal? Bon, e ta, e wak, ene ta, ene ta su auto, anto e ta disidí ku mi ta bai pa 20 dòler. Mi a komprendé bo. Kende e proposishon di Clark Abraham ayera bisa tende e produkto ta di Boneiru, dus bo tin ku kobra minimal 25 dòler, pa mi duna un ehèmpel 20 dòler, si bo ke kobra shen ta bon, pero bo por kobra ménos pa e produkto ku ta di bo pero ta di Boneiru. Esei ta e filosofia di Clark. E ta bisa e produkto di bo, bo no por prostituí. E produkto ta di bo, e outo ta di bo, pero e produkto no ta di bo. Bo opinion riba esei? Wak, e ta wak, si mi kohe un ehèmpel, por ehèmpel, Bo ami ta traha bou di bea. Sí. Pasobra den kuminsamentu mi ta traha bou di taxi, so mi no tabata eens ku e maneho. Ok. Anto mi a sali bira miembro di bea. Mi a solisitá pa bira miembro di bea. Anto te awe taxi no tin un organisashon, nan no tin un direktiva. Dus nan no tin un pia pa para riba pa reklamá nada. Mi tambe ta taxista. Mi a komprende. Mi sa ku awor nan lo keda kontentu. No ta nada, nos tin ku papia pa nos diskutí wak. Nos ta yega na un kos así. No tin un direktiva. Bou di bea, no, bo ta bira miembro, nos tin un relatiesysteem. Awe mi ta number dies, mañana mi ta bira number nuebe. Te ora mi yega number un, na final mi ta bai bek number bintikuater. Anto ki ta sosodiendo bou e bea? E momento ku ami ta number bintidos, e barku ta un barku ketu. Jesu no ta bati di mei hende, mi ta cuminsa baha mi prijs pa mi bende. A cobra di bo. Anto e ta sosode. Tanto ta hopi cos basta pa haci bo, pero mi ta laga otro hende tambe cu sa, laga nan yama No, duna mi ta comentario. aprecia si, mi ta comprende. Danki pa Ok, bo danki. splicacion. Masha danki pa bo splicacion. Pues, e idea di Clark no ta bay funciona. Dikon? Pasobra e taksista debe ta bisa, abo a pone prijs di e produkto tur Zuid. Pasobra einan tin kai katibu ku ta produkto boneriano, tin salu etsetera etsetera. Komo gobièrnu bo a bisa esei pa kore tur minimal bo mester kobra binti dòler, bo por kobra mas. Pero manera ta bisa gestor ta bati bon ta haña trabou, bo ta disidí baha bo binti na diesinku. Ende bo tin ku sanshon'é. Ku kiko? Bo tin ku sanshon'é por den den den. Pero ta su auto. Awor si ta su auto. Awor si ta su auto. No, no, wak, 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 wak. Den bea no. Bea ta un organisashon ku su statutonan. Fe ora bo apsta pa drenta bea, bo tin ku mantené bo na Te regla. ben loke Henk a bisa no por sosodé den bea. Den E ta sosodé, pero nan tin ku tuma sanshon. Sanshon tin ku bini. Pasobra e ta zona masha inosente manera bo bisa, manera komparashon ku bo duna mi ku ta mi outo mi por disi kuantu preis mi ta buta. Awor ta bin e kos manera ehèmpel ku e a duna tambe. Mi tin laga bisa kapasidat di shete bus. No? Mi ta yega pa riba unda mi sa ku e preis minimal ta 25. Ami ta ofresé sinku. Mi ta bai ku henter e barku ei. Mi ta bini pa dje. Mi ta kompetensia i nos. Mi ta bini pa dje. Mi ta kome mi ta bini pa dje. Oyente bo ta nia. E nochi bon tardi tambe na Eric. Tene nochi bo sa ta cuanto di e invitado de taxinan ta aydena. Awor ki ta uno uno. Bo awor no ta mi ta bisa. Pero den ta taxi si no esun ku ta serka mi no ta taxi. E no ta taxi. No. Ma pero mira con un e ta bibando na Bonaire so mi tin e hopi tempo ta Si, si, biba si, na e ta Bonaire. tour bus e ta kore. Correcto. Anto mi ta bisa mira con un estranhero ta bini bin representa nos aki na Bonaire. Ta cosa hopi tristo nochi. Bo no ta kere tur e taxistanan. Aki na Boneiru, homber bosonan ta pone den su kara na bèrgwensa, bosonan ta sirbi. Ta un señal ku bosonan ta manda. Meskun kos ku e gobièrnu di Boneiru ku ta bisa bo, ami ta sirbi, ta otro tin ku bin disidí pa mi. Esaki sí ta un bèrgwensa. Ta sita nan boso na yama mi si mi ta robes mi ta pidi bo yuda mi. Masha danki. Danki. Bo e ta bisa des mas taxi si pa sigui discuti riba e problematico. Chuwen e ta bisa mi pa e puntra bo con a para cu e pensamento cu señor Delanoy a duna na taxista y tour operatorsnan pa loke ta bishita lugarnan boneriano cu tin nan mes negoshi turistico, por ehempel un lugar cu ta cushina cuminda di Boneiru so. Wak, e maneho nobo ku gobièrnu ta pensa di bai proponé pa bai introdusí ta ta netamente eseinan. Pero nochi, bo sa, laga mi papia bon kla i serio. Nos hendenan mester ta einan. No, nos hendenan mester ta ta kere den dje anto nan mester ta karg'é. No por ta asina e ora ku mi bisa asina anto Ora ku mi ta traka turista mi bisa bo sa ki ta pasa awe mi ta bai seka ma ma nene ku ta biba den hoki ya pasobra e tin un kabritu stobá ora mi yega ya awe tin kabritu òf awe el a interesá òf el a deseá el a disí ku a no awe ta traha mes awe ta hinana ke men nos mester di konsistensia na bon kalidat nos nos mester hasi koi si tin un kos ku e ora ku nos bai bisa den e sistema nobo ku tur hende ta pensa ku nos tin ku bai aki ku ta masha importante mes ta duna servisio. Nos mester ta bon service minded. No por ta asina ku bo a kustumá hende tres dia, kuater dia ke kos, anto ora el a bini sinku dia kon tei. Nos mester ta zuiver i nana, si no e ta bai. E ta pega. E ta pega. Si, oke. Mi a komprendé si. Mi a kab'é haña e besluitenlijst ku ta bisa mi ta bintisinku dòler noordelijke route. Bintisinku dòler zuidelijke route, nuebe dòler rondó di strand nan mi kier a bisa aki. Si, mi tin aki nan amplio, pero mi tin ku buska den artíkulonan. Si, nuebe dòler rondó di beachnan di rondó di Kralendijk i si bo bai pafó bai banana beach òf playa nan ta sali binti binti dòler pa kabes. Pero mi ta bole bin bèk. Bo aba yam'é kompetensia inhustu. Pero e hòmber tin ku kome. Mi ta pone un tiki bruto pa nos kome. E hòmber tin ku kome. Kua hòmber nan? Esun ku ta e tour bus ei. Jesu nor ta bati, e por haña, e ta haña, e ta haña bus. Niun hende por pasa serka dje. Dor di e komportashon ke mes kos ta bira dira tambe. Wak, riba un marshe no, e hòmber ta bai meinta, e ta bende un kilo di tomati mester tres dòler. Pero bai Jesu nor e ta kuminsá bisa tomati a dos dòler a kilo. Anto, anto ami, ami, awor, awor ta bin e kos no, entonces mi ke pa nos Ta kompetensia inhustu esei? Sí, pasobra, wak. La mi wak e di otro un banda. Ami, ami ku ta e, e, e kliente. Bo sa ke mi ta kuminsá pensa? Ta putrina lo mester ta. Sí, klaro, bo ta bay wak bèrdat ku ta. Anto kiko bo ta hasiendo nan alabes tambe? Bo ta dañando e merkado di Boneiru. Paso nochi, m'a duna e voorbeeld aki siman pasá, no? No por ta asina ku un barku ta hür un baiskel pa dia ku su pasaheronan pa sesenta dòler, anto ami ta e kore pa bintisinku dòler tres ora. No por ta, nos ta nos ta bezig ta mata nos mes, nos ta tirando nos mes den pia ku preisnan barata. Boneiru no mester dje kos ei, nos no ta mendigua akinan pa turista, nos tin un kalidat ku nos tin ku bende, punto. No komprende. Ok, no, e punto di bo ta bon, mi ta mi ta sigui pui pa mi mira kon e diskushon ta bai. Biene bo ta lia. Ah, bon tardi. Bon tardi. Aha. Mi ta kere hasi Paulina un pregunta. Relashoná ku lak, no? Mi a na lak kasi tur dia. Mi a mira solamente un taksista a bai riba nan ku ta Ronnie. E bai parti meinta tin ora traha merdia tambe. E otro hendenan ku a bin riba nan tur a hulandes. Nan bin kayak, nan bin landa, nan bin riba kabai, bada o kabai, asi anko. Kiko ta e motibu ku niun hende lokal no ta bai lak ku turista den auto? Bo ta bo ke tende na radio mes of bo ta tende na telefon? Mi por tende na telefon, anto pa mi bo lesa un otro pregunta Ok, tras dal di bai. esei. Kontest'é rápido. Un dje motibunan pa mi kuminsá bisa, Lac ta un dje lugarnan masha bunita mes, masha ama atraí mes ku nos tin. Ami no ta bai Lac. Dikon no? Dikon mi no ta bai Lac? Pa motibu ku hopi bia kamindanan no ta den bon estado, anto Ora bo bai lat no, bo bo auto ta sufri hopi di awa salu. Ok. Oyente, bo a scucha su contesta? Si, e e e no ta corecto e contesta mi no ta ñe corecto, mi a bai lak tur dia. E e problema ta di lak su camina ta hopi malo. Ami a yuda diferente turista ca cay den buraco, kibra mofel, no mester a mara mofel cu cabuya, ami cu djibi. Bon, esey ta bisa cu esey ta su motivo. Awor si, awor si, awor. Nan, nan ta esunnan ku por pidi gobièrnu pasobra si mi a bisa ku si nan ta hasi propaganda den turismo ku Lac ta un lugá mashá bunita p'e turistanan bai nan, nan mester buska un manera ku nan e kaminda. Pasobra e lugá ta bunita en bèrdat pero e ta bayendo dame. Lac su bichi a bira mashá chikitu mes. Mi no por bisa dikon, lo mi no ke bai hasi un diskushon dikon, pero mi ta keda straño si dikon e otronan si ta bini, anto e lokalnan no ta trese hennan, ainan tin piská fresku pa kome, di bia nan por bebe kòfi meinta, tur tipo kos tin. Bon, bon punto. Mi ta bai splike bisa bisa un kos mi tambe. Danki pa Ok, bo bon, yamada. danki. Dus loke ta bisa e mensahe ta bosan komo taksista por pone preshon riba gobièrnu bisa tende aki, bosan ke pa mi bende produkto, un di e produktonan bunita di Boneiru ta lak. Pa mi yega lak, pa bende lak, bo sa mi, ku bo guerra, bo sa tambe tin un responsabilidat. No, Sea ta rasp'é, dan tempe ta keda No, bo. no, no ta lak so, tin hopi kaminda Bon, mas. wel, Nos, besa- nos a, nos a apuntá nan tambe, aña pasá nos a, nos a bisa kos ku masha hopi mes. Lo mai lak, lak ta un tiki leu, pero tin, tin lugarnan mas, mas ideal Zeker. pa bo bai ku turista. Kual ta Seru Largu, e kamindanan ami bo pasa ku nan ku mi bus ei den, ta kibra tur mi bus. Oyente bo ta lia. Bueno, nochi tambe un biaha mas. Dal bai. Ta laatste biaha mi ta yama. No, no, ta nada, ta nada. No, no yama mas biaha. Pa, e lokual ku e meneer ta pidi, e meneer tin rason. Si. Pero, meskos ku gobièrnu a stipulá e preis pa nos, gobièrnu a stipulá tambe unda ku unda bo mester bai ku e turista momento ku bo bende e preis ei. Ah, Anto ok. si bo ke bai mas kaminda kuné, esei ta keda riba bo mes kuenta. Mi a komprendé. Pero nos tin sierto sitionan Ku gobièrnu a stipulá, bo por yama TCB punto nan ku nos mester bai. Lak no ta den nan. Lak no ta den nan. Bon, dus esei ta un di e puntonan. Danki. Danki. Bo ta mira ei? Dus eigenlijk loke loke ta saliendo na kla awe, los pa nos sigui diskutí prijs, ta saliendo ku no tin koordinashon riba. No, anto esei ta lokual ku nos ta pidi. Esei ta esensia di tur e e e. Ke men te prijs so te problema e momento aki tin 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 un. Inter inter e salida di mi ku tur e kos aki den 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 Publisidat. den publisidat ta pa ku kualke plan ku gobièrnu tin awor ki no nos tin masha deseo di sinta huntu ku nan pa nos involunkra nos mes den dje pa bisa nan hey tene kuenta ku tal òf esaki ta kumbiní nos òf esaki ta bon pa nos hasi pero promé ke esei antes Ta haña nos ta haña ku ta tal kos a nos mes ku ta trahando den e kos no ta partisip'é den e kos ei. Mi a komprendé bo. Einan einan tin un punto hopi fuerte. Pero e ora ei mi ta bin riba Henk su ponencia bo tin un problema nobo pasobra Bea ta organisá kisas bo sa ta bay sinta wòrdu rekonosé ku bo san pensamentunan pero den otro drenta numa pero den otro banda taksistanan ku no ta organisá no ta drenta e ora ei ku si si ta drenta e ora ei ku Hi. Hi, hi. Nos a bishita di hopi turista aki. Very nice. Bini, bini, bini no Hi everybody. Hello. Hello, hello, hello. You're visiting our island. Loving it? Yeah. You just went for a tour? Yes. What was the tour? How was the quality of the tour? Fabulous. Fabulous? How was the pricing of the tour? Really good. Very reasonable? Yes. The Okay. drivers It was the price uh, product Can I say was worth something? it? Yes. Okay, Eric, saludos. Naji, saludos. Pueblo de Bonaire, saludos. Today, I'm going to say it in English so everybody here can understand. Yes. I want those guys to tell you the true reason why they are in Bonaire so everybody out there can understand why does a tourist want to come to Bonaire. So Please. that's why I brought them here. From the horse's mouth. Please. Then we get, get it from the horse's mouth. Come on. Who's going to be first? Please. Your life. You're going to be you're going to be shoot first, but I don't I know. came to Bonaire to make sure I see your culture. That's why I go with the So for you, the biggest thing is the culture of the island, the people, the people. the people, not not the big fantasy hotels and so on. No, the people. The culture, okay. Yes. The, the character of the people, how, how who they are, what they are, Right. what they are doing, their, their identity. Right, and Fine. your culture and all the famous spots you have. Okay, of course, the famous nature. Okay. Yes. Somebody else want to give her or his? When you come to Bonaire, you book your tours through the locals and not through the cruise ship. So you see the real Bonaire. Oh, so you, you did book your, your, your tour by the locals, not I go, I go with The Farid. Farid, but not, Farid. not on the ship. Not on the ship. Uh, why not? What what is the difference? Because the locals are the best. They know the way around. Okay. Okay, thank you so much. Okay, somebody more else want to do something? My wife's Oh, the wife, oh, the wife is not. What she says is law. Okay. Okay. So, Ok, nos ta bai sigui. Mi ta spera ku mi a kontribuí ku sufisiente informashon. Danki Feliciano Piloto, danki tur hende, pero boso tur a tende. Un turista ke bin, no, awor ke mi tin ku sigui ku nan, pero mi a trese nan akinan pa nan konfirmá ku nan ta bin Boneiru pa Boneiru, pa nos di Boneiru. Ok, thank you so much Farid and enjoy the rest of your trip. Thank you. And, and a good trip back home. Ja. Bon, esei ta un turista ku ta, òf un grupo di turista ku Farid ta koriendo kuné ku a duna di indikashon ku nan ta aki pa loke bo a yama den kuminsamentu Bunik. E úniko, e outensidat di Boneiru, su kultura, su hendenan. Dus e produkto ei tin un balor. E tin un balor anto ku no, un balor ku nos tin ku konservá kaminda ke ta. Nos no por baha bo dje. Sí, e tin un, e tin un balor. Completamente cu tin un atoe nos ta bin bek e tin un prijs. Anterior eigenlijk ta concientisacion na taxista cu tour operator cu the whole bunch cu ta traha den e area bisa tende no mi ta usa gezaghebber su su palabra pero e ora e tin cu pone su cen na su boca como miembro di bestuurscollege mester traha un manera of otro bisa e producto e ora e Clark su cos tambe ta bin ta bin na vigor. El a bisa mes tambe cu si bo no ta desea Di bay kore konosé Boneiru, anto paga e bedrag ku nos a pidi. Keda afó. Bo ta na Sí, òf keda subi, keda sinta den e barko te ora e ta sali. Te ora e sali e otro. Sí, ke men e produkto di nos tin un preis. Bon, trouwens Miguel Purier tambe su rapòrt a yega bendé. Ta p'esei mi a puntra bosan ku si bosan ta tin partísipe den e strategic plan di di señor Cruz, pasobra e ta Aruba Tourism el a propagandá segun Clark a bisa. Dus, ta nifiká ku taksistanan, tour operator, Entonces e peticion ta bay pa nan no prostitui, pero mi ta keda ke punto cu bo con bo ta splica e meneer cu no haya trabou y dia ta cabando e haya nada, ke tin cu haci? Bo por yude? Mi no sa ta cua meneer bo ta referi, pasobra. Ma esun cu Henk a bisa no. Esun cu ta para e fonan gewoon core. No, esun cu a bisa djeston ora bati el a dicidi bende, el ta mira ken ta bende el a baha su prijs. E ta un pensamentu eigenlijk robes. No stende oyendo, oyendo ta lia. Nochi. Bo sa kiko mi kier a yama Farid? Sikiera ta asina ki ku un di e taksistanan a kompañá E tambe ta tur di tur. Ewel si, anto mi mi ke gradisié i mi ke bisa e bonorianonan tu, bosonan lanta ribombo, no hasi manera e deputadonan ku ora bo yega serka nan, anto nan a bisa ami por bisa nada. Ya. Ta otro tin ku bisa pa mi. Ok. Esaki ta tuma lugar, anto nan ta hinke den pueblo tambe. Ok. Masha danki. Danki. Dus, mi tin sinku minuut, tin ku pasobra mi tin ku bai un otro, otro kompromiso. Ok. Dus, Bo contesta, bo di cu mi ta un pensamento eroneo. Sí. Pero mi kier pa bo yuda e shon. Sí, e shon, e shon na, ora bo su pan di abo toevallig abo ta number un, ba sali cu bo binticinco dollar, pero e meneer ta number diesdos, diestres. Ora, ora bo bisa, ora bo bisa shon, mi, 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 mi tin masha gana di sa, um, ken bo ta referi. Bo ta referi un colega di mi den bea of un taxista? Mi no sa cua. Mi no sa. Ta esey mester ta. Den, ok, den, no ta nan dos. Den bea, den bea no por? Den pe e por sosodé? E por sosodé, pero si bo haña hende be, enton ke bo ke hasi ora? Paso bo haña hende bo ta daña merkado di di prijs di Bonaire? Mi no sa, p'esei bo ta ki komo, pero komo ta yuda e hende ei? No, nos tin, nos tin reglanan. Nos tin reglanan. Nos ta bende normalmente minimo 25, manera ku gobièrnu a stipulá su prijsnan. I nos ta bisa e kliente tambe, normalmente e tur ta 25 pa sùit, 25 pa nort. Loke ta apseptabel serka nos ta, Riba un dia ku barku ta ketu, pa bo haña hendenan nos ta usa un gimmick. Tende, bo ta haña sinkuenta por shento ribaho. Riba nos ta bintisinku pa tur dos. Nos ta hasi, nos ta hasi, hasi un combo, hasi tur dos helado nai pa bintisinku. Sí. Pasobra bo kore ori, anto ainda bo, bo, bo ta kom, bo ta kom net Sí. ku bo, ku bo kabes. Pero ainda bo no duna mi solushon p'e gai. E tin ku, e dia e tin ku bai kas, plan E bari, gai no ta bati su atras bai bati. No, wak, e gai a komprometé su mes ku un organisashon, e no ta supposed ta bende bou di prijs. Ok. E no tin ku hasiel. Eigenlijk Bea, lokual ku Bea tin, mi ta kere, un tiki reserva p'esei, e mester haña sanshon. E ta pone aki den den su statutonan, e hende mester haña un sanshon. Bo ta haña un warning, dos warning, tres warning, hey, bo sa ki ta pasa? Bo no bin traha mas. Ok, e ora mi ta para na stadion. E ta bira e ora incompetencia inhusto sali fichi nan. Pero Sí. anto e aspecto di control mester wak e. Ok. E mester atende cune. Nochi ta masha peligroso cu hende cu no sa kico tin, kico tur ta bin acerca ora bo traka e turista, gewoon zomaar bay traka. No, no, esey mi comprende, pero awor aki bo a purba di mira falta di coordinacion door di esey bo tin Wild West den, den prijs. Bo sa bo sa ka menshoná ku mi a kaba tene nobo pa mi ku de fakto dor ku gobièrnu pone preis e tin e derecho di indiká tambe e lugarnan ku bo mester bai, kultura históriko etsetera, i den kual nos ta tende ku Lac no ta den, di Lac nos ta tende. Esei ta hasiendo no puru no pa bo no rip off e turista. No no mi ta komprende, bo kore bo kore bai na airport si si mi ta komprende. Mi ta tende Lac ta un bunita lugar historico, hopi historia su tras, bunita pa tur sorte cos, hasta e ora Delanoy su cos ta bini rigor, pasobra aya si tin pisca tur dia, un copi coffee, pero no por yega nan pasobra gobierno e infrastructura bo no ta core riesgo di perde, cu tambe ta comprendibel. Esun ku ke hasié tòg, ya, ta su, e ta su riesgo, pero tin hende ku ta bisa, no, ma. Mi risiko, por ehèmpel, mi splika si mi, mi tin masha deseo mes den tur mi turnan, pasobra eigenlijk asina e ta tambe, den tur bo turnan, sea ke ta tur di nort so òf tur di sùit so òf un kombinashon nort ku sùit, un lugá ku ta ideal pa bo pasa ta Seru Largu. Dikon Seru Largu? Ora bo subi riba Seru Largu, bo por mira Boneiru rònt Kompleto, si. Anto ta un bista masha, masha presioso mes pa bo. Pero. Mi, mi no por permití mi mes di bai nan, pasobra si mi, si mi pretendé tòg bai durante ku mi ta subi seru, un tayer rimentá ku mi, mi tin un problema. Dikon? Anto mi ta, awor mi ta splika ke problema ta. Mi no por perhudiká e turistanan ei. Mi tin ku yama wak kua kolega di mi ta liber ku tin un bus disponibel pa e kantidat di hendenan ku mi tin, pa mi buska nan bai kuné. Ke men e dia ei, ami a pèrdé, pasobra mi tin ku paga e kolega ku mi a saka Sí, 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 kompra. Anto mi tin e gastu di tayer ku a kibra, por ehèmpel. Ke men e, e ta un risiko. Si e kaminda no ta bon, Nos no tuma e risiko ei ku e turista den bus pa bai paseo ei tòg. E no e no ta bai. Anto un taksista, mi sa un taksista ta, mi ta bende su nòmber na radio pasobra e mi tin su pèrmit, pero el a basi awe dje dos ora bati i mi a bandoná waf sin a haña trabou. Nada, nada, pero nada di hasi. Mi ta bai bis'é un kos stret, no? Anto mi, anto e nan mi ta sinti falta lokual ku Ibi ta bisa. Nan mester bin bin bisa kiko ta pasando den nan seno. Awe mi ta bis'el. Mi sa ku ta taksista ta. Si, si ta taksista anto. Si. Pasobra ta p'esei mi a puntra bo, mi ke bo bisa mi ta ken e persona ta, ke ta taksista òf e ta e ta forma parti di B, anto e ora no mester ta e kaso. Dikon? Mi a tuma nota awor aki den e Eilandsbesluit ku mi a menshona bia pasá tambe ta pone ku ora ku e barku ta riba un kapasidat di 3000, nan ta apseptá ousiliar bin pasobra nos son por akapar'é. Pero esei tabata ta na 2010, 2009. Inmiddels, nos mes por handle. Si tin dos barku den porta ku e ta yega un kantidat di kasi 6000, kendenan ku nos tin nos por e, nos por e awor. Ke men mi no ta mira nesesidat. Pero por ehempel e kos ku si mi ta yega Mi no ta mira, mi no ta mira nesesidat di yena ousiliar, yena ousiliar, yena ousiliar. Awor aki aktualmente tin mas ousiliar ku taksista. Dikon nan ta habri nan boka bisa tende ta nos ta yama anto Despues ta a a a. Ta bai auxiliar. Ta bai auxiliar. Manera e kos ku e señor a bisa tampoko ta regulá. Dus nan por bende tur riba barku i bende kaso e señoranan ke bende tur dirèkt ku e local. Riba barku e preis ta mas karu pasobra e kompanianan ku ta hasi el a tin un dirèkt un kontakto direkto ku e liñanan di barku. Loke ta inhustu ta hopi bia nan tin un kapasidat. Laga bisa nan ta bende riba barco asina nan tin un capacidad di 50 stoel. Kico nan ta haci tin bia? Nan ta sali for di nan capacidad. Nan haya 75, nan no ta bisa e sobra 25 tende, mi capacidad ta yena, bay seca mi coleganan abou na tera, anto nan ta duna bo mesun servicio pasobra hopi bia ta nos mes y nan ta acapara nan traha e mesun trabou pa nan. Ma como deu? Nan ta hacié. Kico nan ta haci? Nan ta tuma toch e capacidad di 75, anto bin ke sobra 25 abou bin negocia cu nos. Ora ku nan ta bende bo esei kuarenta riba barku, nan ke pa abo tambe pa diesocho, pa nan gana fidje tambe. Ma kore. Ke men di e koi mester wòrdu regulá. Si e wòrdu regulá anochi tur hende ta kome fidje bolo. Hopi interesante. Otro siman mi ta bai purba aña den mes dia ki TCB. Si bo ta desea, bo por ta presente, pero mi ta laga TCB tin e palabra mas grandi. Pero ku si bo san ke hasi pregunta mas, pasobra mi ke e kos ke bira. Mi ta kere ora ku nos a sesna aki, por ultimo loke tin ku sosode ta ku tur e stakeholdernan mester bin hunto. Otro siman si bo sa TCB. Na un konklushon pa e produkto turístiko di Boneiru. Danki Eric. Mi no rabia ku mi tin otro kompromiso. Si mi tin ku kore yega. Shownan mañan ta djabièrnè turno liber pero promé ku nos bai turno liber kompleto di parti gobièrnu nan ke papia algisito asina over di seguridat relashoná ku karnaval. Te mañan ku Dios ke. Danki. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos. Nos ta cana bay dilanti, no lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.